Julaibari RD Block bwkhaksteni Koiphang hatio Bijoy Doshami ni salo Tipra Mothani bwkhaktwi kwrwi nukhungni khung 30 nukhungo blanket bakjakha. Aro phai manjak phaikha MDC Debojit Tripura, YTF ni Working President Surajit Marak, District President Punilal Tripura, YTF Central Vice President Sihanu Mok, Harendra Reang, Debdaro PS ni OC Salia Hussain khobwi juda juda adongrok. Mwtaini bisingtwi ebong tini je Durga Puja khlaimani, tini no last day, o last day phobo chini jibono je Durga mwtai phai thangmani, obo chini kaham hamya joto twlangwi, chini hamyano twlangwi, chwngno kaham swrwng rwnani, omo hai khe chini jibon wngthung, obo ang norok thani kamona khlaio. Tai ang sani muchungmani, jara tinio i jagao sukpaijak, chwng baksa ma tongnai, chwng thansa ma tongnai. Karon chini thansa, chini phan, chini bebakno wngnai. Ang sani muchungmani, tini osa mwtaini bisingtwibo chwng thansa ma wngnai, chini borokrokno tongmung kaham ma swrwngnai, jate chini borokrok develop ni bagwi uansuk manatwi, chini borokrok kahamno uansuk manatwi, chwng jate hamya manwi bai koborjak yawi chini samungno ebong chini je naharmungno chwng mannatwi khlai chwng ma tongnai. Ebong tinio joto borok ire jara phaijak susto khlaiwi, jate mwchangsa khlaiwi kunu jamela khlaiyawi, gamkwrwng khlai first to last porjonto chwng baksa ma tongnai, ebong chini jara volunteer tongnai, borokbo kaham kwrwng khlai tini porichalona ma khlainai, jate kuno osubida wngya twi. Tinio chini police ni adhikari tongo, jodi kuno somosya tongkhlai, jate borok bai consult khlai di, ebong first to last jora thangmani jorao jotobo kaham kwrwng khlai thangwi manatwi, jotono ang obono request tongnai, jate kuno hamya jinis chini thai nukjakya twi. Chini borok dophani thansa mani obono bujaio je chwng joto baksa thansa, oboni bisingtwino chini borok dophano chwng develop ma khlainai, chini culture tei chini socio economic jotono chwng develop ma khlainai. Obono se ang norok thani tinio samung osa mwtaini wngwi norokno paiphlaiya hambai, norok kaham kwrwng khlaiwi. Youth phaikhe tongnai nangpho bwskang year o ba bwskang bosio Koiphang o tahai tongthok chathok khe nang brang jotoni phaino. Armo tini jebo organize khemani bisingo je tini bo program ni joto fulfill wngmani bagwi je volunteer A to Z nang tini se pura depend khenai volunteer kaham public bai behaviors khedi, public bai volunteer no respect ridi, chini program no naithokma tongthokma khe mani bo pandao. Hakchalmani chini takhurok, hakchalmani chini mkhurok, chwng khnaya tongha rwchapmung kwrwng. Je orchestra rwchapya khnarinai, abo nang jotono khnarini hiye phaini, bani rwchapmungno sang sang khe uchi hana no thanglai painai thokya Isori teibo tabangwi ani kok pathaya thani rwna pairiha. Jotono hor kaham, aswk nani palana hambai.